Әріңіз сіздері қосайын көжәлейірке, ағиділінің қамышылары әйдегіз. Йоқ, бір болық біздің мәскәу. Әйдегіз бір болықтың екранда біздің Марат Башарға клипта жырлаған жүр. Біздің тәкдім етеміз бір болық. Назифа Каримова сіздері. Шын, хаялғыр, гүлі
серия. Рахмет, мы правда очень-очень волнуемся. Самый Татарстанның ортасында, Чалы шәһәрендә. Спасибо вам огромное, что вы сегодня пришли, что вы слушаете нас, на наше творчество. Рахмет. Хәзер Ахеделнең камышлары Хусайын Кужалиев обработкасы. Назима Каримова, сездәрем. Халык, чырым.